Dèan fhèin e! Ò, mo chreach, abair gu bheil mi sgìth an-diugh. 'S fheàrr leamsa mìosan an t-samhraidh an coimeas ri mìosan a' gheamhraidh. Dh'fhaodadh tu ràdh gu bheil mi car coltach ri gràineag. 'S toil leis gràineagan a bhith a' cadal tron a' gheamhradh. Nach dèan sinn gràineag còmhla an-diugh? Seo na dh'fheumas sinn. Pìos pàipeir is pìos cairt, peann dubh, glaodh agus siosar. An toiseach, faigh pìos pàipeir agus pasg e mar bhogsa-ciùil. An uair sin, paisg e na dhà leth an taobh eile. Glaodh na h-oirean a th' air an taobh a-staigh, brùth sìos iad gus an stic iad ri chèile. Tha e ceart math mar-thà, nach eil? Glaodh am bonn aige mar a tha mise a' dèanamh. Agus brùth sìos gus an stic e. A-nise ceann a' ghràineig. Le peann, dèan dealbh de leth-chearcall mòr air pìos cairt, agus casan a-nis. Geàrr a-mach na cumaidhean, agus cuimhnich gum faigh thu taic bho inbheach son seo a dhèanamh. Dèan aodann. Dà shùil. Sròn. Agus beul. Dèan lùb aig bonn na cairt mar seo agus cuir glaodh air. A-nis, glaodh an t-aodann air am fan. Agus dèan an aon rud le na casan. Stic iad air agus leig leotha tiormachadh. Fhad 's a tha na casan a' tiormachadh, seo sùil eile air na rinn sinn gu ruige seo. An toiseach, paisg am pàipear mar bhogsa-ciùil. Paisg e na dhà leth an taobh eile. Glaodh na h-oirean a th' air an taobh a-staigh, brùth sìos iad gus an stic iad ri chèile. Dèan dealbh de cheann is casan air pìos cairt is geàrr a-mach iad. Dèan aodann an uair sin le peann. Le beagan glaodh, stic an t-aodann ris am fan. Agus mu dheireadh, glaodh na casan air. Is sin e! Ò, seall cho laghach 's a tha e. Gràineag beag gaolach.